70-ӧд воясӧ заводитчигас, наверно, да, коркӧ 70-ӧд воясӧ заводитчигас. Менам пыжӧй на эз вӧв, ме ньӧби первой пыж мотор, «Ветерокӧн» вӧлі шусьӧ. «Ветероктӧ» босьті ме, пыжыд абу, ва вылӧ лэччыны некытчӧ, нинӧмӧн заводитнытӧ. Лоӧ, мыся, пробуйтны ӧшинь улын. Тані вӧлі менам вӧчӧма мыйкӧ, тайӧ пӧвйысь кутантор вӧчи, сэтчӧ ме пукті мотортӧ, пыж мотортӧ, «Ветероктӧ». Ва мед оз курччы, мед мотор кокыс висьталіс да, пукті ме вор сэтчӧ подулас, ва кисьті. И стракъя, гожӧм, жар, пӧсялі зэв ёна. Прямо виялӧ пӧсьыс. Стракъя, некыдз оз заводитчы. А орччӧн олӧ вӧлі старука, тані бабушка, Варук тьӧтка. Мунӧ да юалӧ, мый нӧ пӧ вӧчан. Мися, мотор эськӧ заводита да оз заводитчы. А тані кӧ мед ва ворйын заводитчас, ставыс пӧ ва ворйӧн сикт кузяс ветлӧдлӧны, некод пӧ ю вылӧ оз лэччы. Ме сэтчӧ скӧрми сэки да. Бӧрас серам пӧ тайӧ, мися, правильнӧ шуис эськӧ тьӧткаыд. Вот татшӧм вӧвлӧмтор вӧлі 70-ӧд воясын. Ӧні, дерт, тӧда, мый колӧ ва вылӧ лэччыны. Коркӧ кирпич катӧдам Трӧшӧльӧ, тані менам друг выйым, вӧр керкаас катӧдам кирпич. Сэки ме аслам пыж моторӧн, пыжӧй быдсӧн, сэки ме кужан вӧлі, пыжын вӧлі. И мыйкӧ. Трӧшӧльӧ тоже кирпич тыра, пыжӧн каям Чубйӧ, Чуб кузя. Чубйӧ пырим юас, неуна тулыснас сійӧ, вой, паськыд юыс. Пырим, и менам моторӧй кусі. Мотор кусі менам, берег дорас, сійӧ матькыш, сӧдкыштіс даже, мыйкӧ, сувтім берег дорас. Ме сэсся заводиті свеча разьны. Свеча разьны, сумкаысь перйи ключ, свеча ключ. Перйи свеча разьны. Менам свеча ключыд вольс мунӧ и ваӧ уси. Чурыс тӧкӧ тёк мунӧ. Сэсся Трӧшӧльӧ видзӧдӧмӧ вӧлі. Сэсся бара ключ босьті, свеча ключ, бара разьны куті, бара уси. Коймӧд ключ босьті да уси да, сэсся шуӧ, мый нӧ пӧ тэнад ставыс свеча ключ али мый. Сэсся ме кайим сэки да, эськӧ заводитчис моторыд да. Кайим да, сэсся всё равно менам жугалі, ковмис сэсся бергӧдчыны бӧр, кирпичсӧ ректыны берег дорас да.